3, 2, 1. Bienvenidos queridos tripulantes, ¿cómo están? Espero que todos estén muy bien, acá Nemo. Y hoy en un nuevo episodio de este pequeño lugar, como lo hemos llamado hasta ahora, de encuentro, donde hablamos de distintos temas de divulgación cultural. Sin embargo, el día de hoy nos trae un tema diferente, hemos de decir de antemano, porque hoy día nos trae un tema que hemos llamado, un episodio más bien, un tipo de episodio que hemos llamado Sábado de Fogata, en donde, así explicándolo a grandes rasgos, nos reunimos en una fogata virtual, ya que no podemos salir de nuestras casas, porque también hay que decir que estamos en cuarentenados. En una fogata virtual donde hablamos de temas libres, relajados, super chill. Quizás en un ratito más ya vamos a empezar a encender lo que es esta hoguera. Y yo no estoy solo el día de hoy, estimados estudiantes. Perdón, se me salió lo profe. Estimados tripulantes, estoy con mi querido camarada Brian. ¿Cómo estás? Ya todos sabemos que estás aquí porque te reíste súper fuerte. Así que preséntate, di tu root, tu comuna. ¿Cómo estás? En todos los datos del registro civil. Hola Gaby, ¿cómo estás? Estoy aquí emocionado, bastante emocionado por este nuevo estilo de programa, por así llamarlo, donde nos vamos a poner aquí un poquito más relajaditos, como tú decías, un poquito más de chill. Tú ya explicaste más o menos en qué consiste la fogata, pero bueno, el tema en específico de esta primera fogata, que esta es nuestra primera fogata, va a ser un poco inusual, porque no es un tema como tal, sino que vamos a estar hablando de nosotros mismos. ¿Para qué? Para que la gente que está ahí escuchándonos pueda conocernos un poco más, para que podamos hablar de nuestras experiencias, quizás podamos hablar de nuestros gustos, de nuestros pensamientos, y que estemos aquí calentándonos las manitos, tranquilitos, conversando. ¿Cómo lo vamos a hacer? Vamos a hacer una serie de preguntas que tenemos acá en un tarrito virtual también. Imaginario. Claro, un tarrito imaginario. Y vamos a sortear, sacar un numerito al azar, y el numerito nos lleva a una pregunta que vamos a responder primero tú como anfitrión y después yo como el invitado. No sé qué te parece. Me parece bien. Ya, perfecto. Esto lo estábamos pensando acá en el momento, ya. Vamos trabajando para ustedes aquí, improvisando para ustedes. No, mentira, tenemos bastante preparado todo esto para aquí no tener tantos errores. Así que, ¿se enciende la fogatita? Así es, voy a buscar leñita para empezar a preparar el fuego. Perfecto. Ya. Mientras aquí Evans va a buscar la leñita, nosotros nos acomodamos. Ahí ustedes acomódense. Nos va a ser un episodio bastante relajadito, y queremos generar nosotros un vínculo con ustedes. No sabemos dónde están, no sabemos quizás quiénes son, pero con el hecho de que ustedes nos estén escuchando, ustedes ya son para nosotros muy importantes. Así que queremos que ustedes nos conozcan, que se genere aquí un lazo ya no solo de temas culturales y cosas así, sino que aquí un lazo más personal. Este va a ser como el episodio más personal de los que se han venido. Así que te dejo la palabra, capitán. Vamos a hacer un sorteo antes de todo, porque tenemos aquí preparadas 34 preguntas, ¿no es cierto? Sí, 34. 34 preguntas que vamos a sortear, y Brian va a tomar un número y, tal como él ya en tono de orden y mando, ya me mandó que como anfitrión comenzara respondiendo. Así que Brian, sortea nomás el primer numerito. Tú tenías que haberme dicho donde manda capitán no manda marinero, y para la casa, ¿no? qué buena referencia. Ya, mira, voy a sacar un numerito del tarrito, ¿ya? Démosle. Número 9. ¿Qué cosa dirías que te caracteriza o sería muy propia, muy tuya? Yo diría que muy mío
Oye, está interesante la pregunta porque hay cosas que uno no se pregunta constantemente a sí mismo, Es que sino que, cuesta conocerse a uno mismo también. claro, bueno, igual la pandemia, igual lo hemos conversado esto antes con Brian, que igual esto de la pandemia nos ha incluso encerrado en nosotros mismos. Hay personas que pasan la pandemia en soledad o solitarios, que no es lo mismo. Entonces, como que se conocen un poco más así, están más consigo mismos, como que se ensimisman y se pueden conocer un poco más. Yo, bueno, he tenido la posibilidad de hacer eso, de poder conocerme un poquito más, porque antes, como estando en otras cosas, no se podía tener ese tiempo de más de reflexión personal. Pero si yo te diría una característica, así que mía, muy propia, sería la humildad. No, broma. Broma, broma. Soy muy humilde y lo Soy muy reconozco. humilde. Soy muy... No, yo diría eso, pensar mucho en las cosas. Pensar mucho en las cosas. Porque eso también va de la mano con un poco de inseguridad. O sea, está un poco desazonada con inseguridad. Pero pensar las cosas antes de hacerlas, Eh, ¿o a qué te refieres con pensar las pienso cosas? pienso las cosas más después de hacerlas que antes de hacerlas. Ya, reflexiona en tus actos, podríamos decir. Reflexiono en lo que he hecho, como que analizo, incluso en los podcasts que hemos subido a veces, está bien, o sea, dije esto bien, o por ejemplo también debo hacer una fe de ratas, que en un podcast, por ejemplo, en lugar de decir objetivar, dije objetivización, y eso es una aberración, porque no existe esa palabra. Claro, claro. Entonces, después como que medito mucho en las cosas que voy haciendo. Oye, pero es bastante bueno eso, o sea, creo que un ejercicio que muy pocas personas realizan y que todos deberíamos hacer, diría yo, antes de dormir, todos deberíamos hacer eso, o sea, pensar en qué hicimos mal o en qué hicimos bien o en qué pudimos hacer mejor, Claro. en todo ese tipo de cosas que nos sirven para conocer nuestros actos, conocer cómo nos comportamos y mejorar también nuestros comportamientos, nuestros pensamientos y nuestras actitudes, creo yo. Claro, porque igual hay veces que, sobre todo cuando uno habla, uno tiene muchas posibilidades de ser malinterpretado por otra persona. Entonces, pensar antes las cosas es muy importante, pero también pensar después las cosas también lo es, porque después la gente se va pensando con las cosas que uno le dice o con las cosas que uno hace. Simples gestos a veces son cosas importantes a pensar, a meditar. Sí, exacto. Ahora te toca a ti, po. Ya, a ver, voy a releer la ¿Qué es lo muy pregunta. tuyo? ¿Qué es lo, bueno, a ver, resumidamente, ¿qué es lo muy mío? Uy, debería haberlo pensado mientras tú dabas tu pregunta para no quedarme aquí. Pero es que estaba atentamente ahí escuchando porque estaba interesante tu respuesta. Algo muy mío. Déjame pensar porque de verdad no se me ocurre. Vamos a poner una música en estos momentos de pensamiento. A ver, el maestro, 1, 2, 3. No, de verdad, bro, está sonando. En este momento el maestro puso una música aquí. Mira, si tengo que ser honesto, algo muy mío es que soy muy relajado. Soy demasiado Relajado relajado. ya. En la vida en general, ¿ya? Vale. Y creo que es un método de defensa. Un método de defensa para no colapsar. Porque soy una persona que quizás puedo colapsar muy fácil. Y para defenderme de eso, soy relajado con todo. Me refiero, o sea, al decir relajado con todo, disque estudios, disque problemas personales, disque problemas familiares, quizás, todo tipo de situación que pueda generarme algún tipo de estrés, yo intento tomármelo con un relajo. Vale. Quizás, claro, como te digo, un método de defensa que puede verse positivo, pero muchas veces me trae cosas negativas por el hecho de no concentrarme en Lo suficiente. solucionar o, claro, en solucionar algo por completo o en enfocarme en dar 100% lo mío para eso. Por ejemplo, hablemos de estudios. En estudios me relajo mucho también y por lo tanto no doy el 100% de mí porque, no sé, no estudio lo que debería, por ejemplo, no leo lo que debería y así con mi vida en general.
hago las cosas, pero las hago hasta un límite. Ah, ya. No, Pero nunca me exijo más allá de mi límite. entiendo. ¿Pero eso lo hace de forma consciente o inconsciente? Porque igual tú mencionaste que era como un método de defensa Ya, sobre cierta situación. Entonces eso lo hace de forma consciente. O sea, tú estás consciente de que es mejor tomar esas cosas con calma, con mesura o con relajo para no provocar ciertas cosas, o inconscientemente como que automáticamente te relajas. ¿Cómo es? mira, de la forma en que lo dije, quizás lo más lógico es pensar, él lo hace conscientemente porque sabe lo que hace. Eh, Ujú. pero claro, yo te lo digo porque yo como que me he dado cuenta de eso, ya me he dado cuenta de esa forma de actuar, pero en realidad lo hago con bastante naturalidad, entonces Ya. es porque lo llevo haciendo siempre y Vale. ya es como algo espontáneo, no, y podría decirse inconsciente, no, no lo sé, porque sí soy consciente de que lo hago, pero a veces no lo hago voluntariamente, ¿te das cuenta? Vale. Entonces Pero como hay que lo veces que, sé, sé que lo hago, pero no sé cómo, quizás de repente. o sea, hay cosas que son parte de tu carácter, porque hay veces, por ejemplo, que te has contenido de relajarte. Claro, lo intento, pero al final nunca me extralimito. Ah, ya. O sea, eso es parte de tu carácter, porque, Podría decirse que sí. Sí, porque cuando hay cosas que son parte de nuestra esencia, de nuestra personalidad, son cosas que no podemos cambiar, porque es lo que nos define. Pero el carácter es como más o menos lo que es posible moldear o ir transformando, se va como transformando en el tiempo, con las circunstancias que nos pasan. Y si ya eres consciente de eso, han habido cosas en las que, por ejemplo, te has contenido de hacerlo, es porque es parte pienso que es parte de tu carácter, y me pasa algo similar también. No lo dije porque no se me vino a la mente al principio, pero también me pasa que pero lo hago de forma consciente yo. ya, Yo intento hacerme el relajado, o intento que comportarme así para no matarme la mente, o para que las no me explote neuronas la que mente. quedan ahí. Claro, entonces hay veces que, porque es muy común los momentos de estrés, sobre todo cuando uno está en la universidad en algún instituto, o está estudiando o intentando sacar una carrera difícil. Yo me imagino, por ejemplo, la gente que estudia medicina y la forma en la que ellos tienen que estar metidos de lleno en eso. Entonces, yo pienso que de alguna forma nosotros tenemos que ser conscientes para desconectar un poco de toda la carga y el estrés y la presión que la universidad pone, o los padres muchas veces ponen sobre los jóvenes, o la sociedad o el ambiente en sí pone sobre uno. Exacto. Pienso que un buen rasgo, Sí, pero no como te en digo, todas las circunstancias, de repente trae problemas, pero no mucho en realidad, claro. no mucho. Siempre el mismo carácter que como tú dices que puede ser, lo autosoluciona, no sé si podría llamarse así, pero una palabra ahí que estoy mezclando para que puedan entender la gente en su casa. Lo vamos a agregar al diccionario. Autosolucionar. Entonces, ¿pasamos a la siguiente? La número 28 dice así: ¿qué le dirías a tu yo de 6 años? Uy, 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 uy. Yo a mi yo de 6 años le diría Carpe Diem, que probablemente no lo entienda para nada, porque a esa edad que va a entender uno latín, pero le diría que viviera el momento, porque hay veces que uno no aprovecha el tiempo, el presente, y desperdicia o su niñez o su adolescencia, que son cosas que tú no vas a volver a vivir de nuevo, pero son las que quedan en tu memoria hasta tu vejez. Son como las que más están frescas dentro de ti. Entonces yo le diría Sí, eso a mi yo de pequeño. O sea, vive el presente, disfruta tu familia, porque en la adolescencia uno se pone un poco rebelde a la exacto. autoridad de los padres. Entonces yo diría que le diría eso, que viviera el momento, pero también que aprovechara a su familia, Qué bonito. porque uno nunca sabe lo que pasa en la vida. Sí, es un buen mensaje que, claro, es un mensaje que yo creo que se le podría dar a todo el mundo. Así es. Pero, claro, eh, bonito, bonito mensaje. No sé qué más poder agregarle a tu respuesta, la encuentro perfecta. Gracias. Me cerró una lagrimita. Un 7. Sí. ¿Y tú qué le dirías a tu yo
de 6 años. Probablemente ya pasando a primero básico, Entrando al colegio. primaria, entrando al colegio. Sí, 6 años, recuerdo mi primer día de colegio. Un niño rubio de ojos azules, porque así es Brian. Ustedes no lo han visto, chicos, pero él es un papucho. Lo tiráis por talla, pero yo era rubio cuando entré a primero medio. Me puse morenito, vale. Con el tiempo. El pelo Con se el tiempo, pero, pero Usé se mucho destiñe. shampoo detergente. Cuiden su cabello. Ya, mira. Yo a mi yo niño de 6 años, Ujú. es que es un poco complejo porque, ¿sabes qué? Fui feliz en mi adolescencia. En mi adolescencia hice muchas cosas que tengo recuerdos muy bonitos, Ya. pero también siento que le hice daño a muchas personas. A los Y- 6 años. no. En el transcurso de mi adolescencia. Vale. Era terrible malo entonces a los 6 años. No, sí, Para... es que uno como cabros chicos de repente hace cosas que no dimensiona. Exacto. Cree cosas por juego y qué sé yo. Yo a mi niño de 6 años le diría eso, le diría que crezca siendo una persona que se preocupe por los demás y que sea feliz, pero que también no olvide que las demás personas también tienen que ser felices. Y eso, intentar hacer feliz a la mayor cantidad de personas. No sé, o sea, pienso que para eso, no sé, para eso tenemos que estar también. Muy buena reflexión. Y yo, bueno, fuera de broma, porque obviamente que estamos hablando de lo que uno le diría a su niño de 6 años, pero es que también hay algo de razón en eso, lo que reflexionabas tú, porque uno se da cuenta ya siendo mayor o adulto nosotros aquí le decimos a los errores, aquí en Chile le decimos condoros o embarradas. Entonces uno se da cuenta aquí en, en la adultez temprana las embarradas o condoros que uno se mandó cuando era adolescente y pudo haberlo remediado mucho antes. Yo, por ejemplo, yo me acuerdo de muchas cosas que dije, ah, muchas cosas que le dije, por ejemplo, a mi familia o a mis padres. Yo era muy irrespetuoso en ese tiempo, dice un humorista por ahí. Y es verdad, pues yo era muy atrevido, muy rezongón. Entonces uno se da cuenta ahora de las cosas que uno hizo en su niñez o en su juventud. No solamente a los papás, sino que a todo tipo de personas. Y yo encuentro genial la reflexión que hizo Brian. Muy buena. Me alegro que también hayas podido reflexionar un poco a partir de mi respuesta. Sí. Vamos con la siguiente. Vamos con la siguiente. La número 8. La número 8 que dice, ¿qué es lo que más te molesta de una persona? Upa. Cuando sorbeteas la sopa. ¡Ah! No, pero cosas domésticas no me molestan tanto. Cuéntanos entonces. Es que, está complicada la pregunta. No, hay Porque nada complicado. No, si yo sé que la tienes ahí en la punta de la lengua y que no la quieres decir para no incomodar a nadie. yo, no, siendo sincero, son muy pocas las cosas que me molestan de la gente en general. Me molesta, por ejemplo, la pregunta es lo que más me molesta, ¿verdad? No, quizá Digo, es tu puede ser la programa. deshonestidad. La deshonestidad. Bien. La deshonestidad probablemente es lo que... Pero me molesta no solamente que sea deshonesta, por ejemplo, conmigo, en una relación interpersonal hablando de una relación así como de amistad o de amigos, o bueno, de cualquier índole, sino que me molesta también que esa persona pueda ser deshonesta consigo misma. O sea, me explico, Mm, que no solamente sea deshonesta conmigo, sino que sobre todo si le tengo afecto a esa persona, que sea deshonesta con ella. O sea, por ejemplo, que actúe, así que desempeñe un rol frente a otras personas, no me gusta mucho, no, no me agrada, me molesta ya. eso. Que la persona no sea auténtica en todo lugar, o sea, que no sea ella misma. No digo que lo odie, pero sí me molesta. Son cosas que Rondando la no... hipocresía, podríamos decir, o quizá una palabra muy fuerte. Pienso que el extremo de no ser honesto con uno mismo es la hipocresía. Ya. Pero también hay hay como si no es un extremo así como mucho, un extremo muy poco, sería como el que la persona no sea honesta consigo misma para impresionar
Ya, a otra. O sea que, apariencia por y todo eso. ejemplo, claro, y que por cariño intenta impresionar a una persona. Eso también, yo prefiero que una persona, por ejemplo, si no es muy alegre o si no es muy, eh, no sé, pues muy extrovertida, prefiero que sea como eso, una persona que quizás pueda ser introvertida, un poco más seria, un poco más recatada, prefiero que sea así, antes que sea como lo que no es, pues, ¿me entiendes? Claro, sí, Prefiero sí, te conocer comprendo. a la persona que al personaje que pueda estar interpretando. Oh, salió profunda esa Te salió parte. frase, ¿ah? Me salió Te frase. Voy a salió en escribir el un libro. Capitán Nemo 2021. Pero No, eso sería lo que... No digo que odie esas cosas, pero sí me molesta. molestan, claro, Como sí, que... estamos hablando de molestar, ¿no? Y a ti, bro, ¿qué es lo que más te molesta de una persona? Es que a mí me molestan las personas. No. Schopenhauer, ¿no? Schopenhauer. Uf. Sí, no. No, mira, a mí, por ejemplo, lo que tú dijiste, a mí no me molesta tanto porque yo soy bastante, eh, no sé cómo llamarlo, pero creo que al final casi todas las personas son así, en algún punto. Ah, sí. Entonces, como, quizás ya en un principio me molestaba, pero al final como que, eh, no sé, me acostumbro un poco. Pero lo que me va a molestar siempre son las personas que intentan hacerle daño a otras personas. Vale. O no personas así malas, por así decirlo, sino una persona cualquiera que Ujú. realiza algo para hacerle daño a otra persona. Ese algo me molesta. Siempre me ha molestado, no sé, la indiferencia con la otra persona, por ejemplo, ser indiferente ante el dolor ajeno. Ujú. Cualquier tipo de cosas que puedan dañar a alguien no me gusta. Entiendo. No, Sí. me incomoda demasiado. Cuando me enfrento a eso me incomoda poco, un poco mucho. Pero es un buen punto ese, porque ahí pienso que eso también es algo que molesta mucho, es eso, el hacer daño a otra persona o a una persona que tenga tendencia a hacerle daño a otra, Claro, es es algo que que molesta. eso que dijiste, hay personas que tienen esa tendencia a hacer daño. Claro. Que como que, no sé, mira, no es ser malo, pero si tú estás, no sé, mal, eh, Ujú. no está bien que te dañes a ti mismo, pero es Claro. mejor que dañes a otras personas. Y no me refiero a daño físico, no hablé solo de eso. Eh, pero no sé, por ejemplo, mejor miéntete a ti que mentirle a otro y dañarlo. ¿Te fijas? Ujú. El dañar a otro por causa tuya, simplemente, o a veces por capricho, eh, no lo paso, como se dice. Pero tú te refieres a mentirte a ti mismo antes que mentirle a otra persona. Es que a veces, por O... ejemplo, una mentira daña. Era como para un ejemplo, una mentira daña. Mejor Vale. miéntete a ti que mentir a otro y dañar. O mejor, Ah, ya. no sé, en fin, todo tipo de cosas que puedan hacerle daño a otro. Primero Ujú. debería hacerlo a ti y después hacerlo a otro, para que veas que no está bien. Entiendo. O sea, es como la regla de oro. O sea, haz a la otra persona lo que no te gustaría que a ti Claro, te hicieran. no hagas a otra persona lo que a ti no te gustaría. Claro. Me acordé de una canción. Me hizo acordarme una canción. Creo que habla Sí, de eso. a ver, canta. No, no la voy a cantar. Aunque la estaba tarareando hoy día. Que se llama. No, pues no tiene nada que ver ahora que me acuerdo. No, no tiene nada que ver. No, pues si Nada que ver. Torero de Chayanne no pega acá, pues. Tú eres Chayanne. No, no era. No pegaba ahora. Yo también estaba tarareando esa. No, pero la canción que me acordé, se llama Todo se transforma de Jorge Drexler. Pero no tenía nada que ver con la regla de oro porque la canción habla de que cada acción tiene una consecuencia, o sea, que cada uno da lo que recibe y luego recibe lo que da. Eh, es como que al final nosotros recibimos lo que en algún momento le dimos a otra persona. Si nosotros recibimos amor es porque en algún momento eso lo sembramos. Sí, Como también lo que tú cosechas hoy lo sembraste ayer. Pero no tenía nada que ver con la regla de oro.
Qué incómodo momento, ¿no? Qué incómodo. Es que no podéis mandarte esta talla acá, po. En vivo y en directo. Bueno, en En directo. vivo. No sé cómo se dice, en directo solamente. De las dos formas parece. Ya, Ya pasemos a la otra mejor. ya soltamos la otra pregunta. La número 10. Mira, la número 10. ¿Cuál es el aspecto de ti? Mira, allá hablando también de cosas que no nos gustaban o cosas Ah, ya. que eran únicas de nosotros o más llamativas. Ahora, ¿cuál es la que más nos gusta de nosotros? ¿Cuál es el aspecto de ti que más te gusta? Sin ser pretencioso, Sí, sí, sí. no es la idea. No es la idea serlo, pero la humildad. No, no, perdón. Ese chiste ya se está pudriendo ese chiste. No, yo diría, es que yo soy muy risueño Mm, y me gusta mucho reírme. Y es algo que me gusta mucho. Me gusta reírme y me gusta estar con gente que también le guste reírse. Entonces yo no soy muy serio, la verdad. sí, No soy, para mis cosas en general no soy muy serio, para ninguna, diría yo. Hay momentos en los que de verdad que he tenido que guardar mucha seriedad y aún esos momentos así son casi detonantes para poder reírme o estallar. Entonces no soy mucho de quedarme en seriedad. Aunque también tengo momentos, o sea, no todos los días son así, po, o sea, no todos los días como risas, sino que también hay momentos donde me comporto como un adulto responsable. sí, hay que confesar que en el grupo de amigos lo llamamos el jajás. Nah, No, no le mientas a la gente, viejo, no le mientas a la gente. pero es tu nuevo apodo ahora. Mira, bro, el bromas. El bromas. El comedias. ¿Y cuál es el aspecto que te gusta de ti, Brian? O sea, que tú Eh, digas, esto me encanta, esto me hace guapo. No, pero sí, esto me hace, me hace, me gusta. yo igual soy bastante risueño, ¿eh? Creo que Ya, pero suelo no sea reírme copión. harto. No, pero no, si era un comentario, no. El que- Yo diría que el aspecto que más aprecio de mí, ¿Ya? que incluso a veces no me gusta en principio, porque a Ujú. veces, bueno, te voy a decir y después te explico, es no ser Vale, rencoroso vale. eh, y siempre intentar solucionar el problema. Soy siempre, eh, Entiendo. eh, bueno, en mi entorno, eh, me gusta evitar que estén los demás con malas caras, por ejemplo, o qué sé yo, todo ese tipo de cosas. Y claro, bueno, creo que dije 2 puntos. Bueno, dejémoslo ahí en 2 puntos. Sí. Intentar solucionar los problemas de los demás. Siempre me gusta estar ahí evitando los conflictos. Y el segundo es no ser rencoroso porque, claro, a veces en esos conflictos resulto dañado. Y, por ejemplo, a Ujú. veces en el momento digo, ya no hablo más con este. O ya, chao con esta persona. Vale. Pasa el día y no puedo. No puedo, de verdad no puedo. Aunque en el momento esté muy enojado. ¿Y por qué te digo que a veces no me gusta? Porque pasa el otro día y sé que no puedo. Porque no puedo, de verdad no me nace. Y Claro, digo, pero no pucha la resiste. cuestión, ¿no? ¿Por qué no puedo estar enojado? ¿Por qué no me dura un día más? Vale. Y bueno, y claro, después pasan más días y más días y al final termino agradeciendo de ser así porque al final el rencor no lleva a nada. Eh, es mejor ahí ser feliz, solucionar los problemas y olvidar las penas. No, pero es un muy buen aspecto. O sea, además de ser risueño, porque sé que lo eres, eh, el ser, no, s- el no ser rencoroso pienso que también es ser perdonador, ¿o no? De alguna forma, Sí, porque no, después cuando recuerdas eso, por ejemplo, que te pudieron haber hecho, no lo recuerdas con el dolor, ¿cierto? es que esa es la cosa. No, O no intento, lo recuerdas. oye, pero sí, de verdad a veces lo intento porque a veces me han hecho tantos años, pero no Ujú. puedo, no puedo. O sea, tu lado diablo como que te dice cómo no seguir enojado, pero tu lado bueno o tu lado más dominante de tu ser te dice, no, pues, perdoné nomás. ¿Así? Sí, Más o menos sí, así. es que así tal cual pasa. Entiendo. No, pero es súper bueno eso, ¿sabéis por qué? Porque al final, o sea, no sé si lo leí esto o lo estoy imaginando, pero creo que está probado que las personas que guardan rencor viven menos, creo. Parece que sí.
Mira tú. Creo que creo que lo leí por algún sitio. Porque al final la gente cuando no perdona se amarga y termina viviendo enojado, po. Y esa no es la idea. Sí. Cuando uno sigue reviviendo como los episodios tristes o los episodios como que te humillaron o que te hicieron quedar mal delante de la gente, como que al final es como te lleva al final a morir por dentro, figurativamente me refiero, porque al final está como fingiendo alegría. Eso es lo que opino. Es que mira, te voy a poner un ejemplo así bastante simple. Es como... Ya. Este ejemplo se usa para otras cosas, pero es como tener un cajón de tomate y uno Ujú. podrido. Y todos los demás Ah, sí, hermosos. Y tú dejas exacto. si ponías un tomate podrido ahí, con los días, pasan los días y se van a terminar pudriendo todo. Pero si tú lo Ujú. sacas, los otros van a quedar bonitos. Y esto, ¿con qué lo comparamos? En que, por ejemplo, a veces, no sé, por ejemplo, uno tiene un conflicto con una persona y esa Ujú. persona le hizo algo malo y tú te enojaste y no se lo perdonáis más. Y después esa persona hace muchas cosas buenas por ti. Quizás para que lo perdones o quizás solo porque a veces ni siquiera saben que te hicieron daño. Y uno no disfruta esos momentos felices por estar recordando constantemente una angustia. Exacto. Entonces al final, claro, un tomate podrido y te echaste todo lo otro. Un momento de angustia Pero y te perdiste todos los momentos de felicidad que vinieron. que Entonces, pudiste haber aprovechado, que claro. pudiste haberlo aprovechado. Exacto. Buena ilustración. En nuestro grupo de camaradas, al Brian le decimos el reflexión. Ahí te cuento una anécdota. Dale. Esta anécdota no tiene nada que ver ya. Es Vale, más, vale. yo creo que me van a pegar por contarla. Era en cuarto medio. Que había una clase de orientación, ¿ya? Y Vale. ya hicimos un circulito entre todos los compañeros porque íbamos como a valorarnos entre nosotros. Entonces, por ejemplo, Ah, tú estabas con una pelotita que la íbamos pasando y tú tenías que Ujú. decir rápido así una característica de cada persona, una o dos, lo que te saliera en realidad. Vale. Y claro, tú tienes que pasar rápido, así como amable, simpático, buen deportista, y así pasabas con todos tus compañeros así rápido, ¿cachai? Y así todos. Vale. Sí. Fue un ejercicio que duró como una media hora porque no éramos muchos. En ese entonces yo ya estaba enamorado de mi pareja, Ujú. ella no de mí, Vaya. ella ni siquiera Ok. sabía. Y recuerdo que yo estaba súper ilusionado. Oh, Estaba súper ilusionado porque no sé, o sea, yo por mí lo he dicho, eres la mujer más hermosa del mundo. Pero ¿de no le dije verdad? así. Sí. Y ya a ella le tocó y no sé, a todos como que lo típico que decía, no sabéis qué decirle ya, simpático, Lo típico. lo típico. Es como Y el yo amigo así como, secreto cuando le tienes que decir características antes de entregarle el regalo a la persona. sí, Siempre la que sale es simpático. sí. Y pasa por mí y yo digo, no sé, o que me diga algo bonito. Y está así, oye, que me diga algo bonito. Ya. Y me dijo, pensante. Yo digo, no, no, ¿por qué? ¿Por qué no me dijiste bonito? Pensante, esa palabra. Hoy no, Esa palabra pensante. me ha dejado pensando. Y yo le dije, yo me acuerdo que le dije que era una persona maravillosa. Maestro, ponga música de amor ahora, por favor, right now. Y Ahí la me dijo puso. pensante. Y más encima, todos quedaron mirando porque nadie había dicho esa palabra. Era súper rara. Y todos nos quedaron mirando así como, aquí hay algo raro. Dije. Y no había nada todavía, Ay. pucha la cuestión. Oh, viejo, pero buena anécdota. Pero ustedes ya se conversa esa anécdota, ¿o no? Yo Ya todavía no saben. todavía no molesto que me diga pensante. Le digo, ¿qué me dijiste pensante? ¿No me pudiste haber dicho algo de lo que me decía ahora? No se te ocurrió otra cosa más. No se me ocurrió otra Habiendo cosa. tanto adjetivo. Habiendo sí, eso le dije tanto adjetivo y me decís pensante. Qué buena. Una tallita, una anécdota ahí que. Buenísima anécdota que le traemos hoy día en esta fogata. ¿Respondemos una más o no? Sí, soltemos una rabita más y cerramos. Soltemos una más. Ya. ¿Qué dice el La sorteo? número 23. 23. Sí.
Espérate. 23. Ya, mira, mejor cambiamos la 27 porque la 23 fue algo como. Una como similar a la anterior. Sí. Ya, solté de nuevo y salió la 27. Dice: ¿saber hasta cuándo vivirás o recibir $1.000.000? La segunda, yo digo. A ver, saber hasta cuándo vivirás o recibir $1.000.000. Uy. No, sí, la segunda. Recibir $1.000.000. ¿Por qué? Esa es la. Porque, bueno, yo pienso que una de las cosas bonitas que tiene la vida es la. O sea, bonitas no. Bueno, bonita es una forma de verlo también. Es la incertidumbre. O sea, tú no sabes cuál es cuál será tu último suspiro. ¿Me entiendes? ¿Cuál será tu último aliento de vida? Entonces, yo pienso que cuando tú sabes hasta cuándo vas a, por ejemplo, vivir, tú vas a vivir o vas a aprovechar de vivir el último día a concho, quizás. O vas a aprovechar de vivir todo el resto de días que te quedan mucho. Pero pienso que debería ser al contrario. Debería ser si tú sabes que en cualquier momento puedes partir de esta tierra, debería vivir todos los días como si fuera tu último día. Hay una canción que se llama así, ¿o no? Como si fuera mi último día. Como si fuera mi último día. Sí. Bonita esa canción. Bueno, y también te deja ese mensaje. No Sí. elegiría el $1.000.000 por lo económico. ¿O sí? No, no lo elegiría por lo económico. Porque pienso que ¿para qué uno va a saber qué día va a morir? Pienso que no tiene sentido. Sí, no tiene sentido. Yo tengo la duda todavía. Yo cuando di esta pregunta dije, no sabría. En realidad. No sabrías. Me O sea, no costaría. sabrías qué responder. O sea, tengo que dar una respuesta ahora, pero me está costando. Que tengo por una parte lo que dices tú, y por Ujú. otra parte, está el hecho de comprender que em, es un poco utópico. ¿Te fijas? Porque, Sí. claro, no, todos los días vivo la concha, pero la realidad no es así. ¿Te das Ujú. cuenta? Pero no sé, me imagino. Y si me pierdo el millón y me dicen que me muero a los 98, ¿qué chiste tiene saber? No. Claro. Ah, no, pero es que, ¿sabes qué? Creo que Ujú. las personas no actúan hasta que están con la presión del tiempo. Y eso en todo. Sí, eso es verdad. Si tú tienes una tarea, no la haces hasta que tienes la presión del tiempo. Y si tú Sí. tienes una vida, no la vives hasta que sabes que te vas a morir pronto. O hasta, por ejemplo, hasta cuando te detecten una enfermedad. Sí, po, y suele pasar. Sí. Por ejemplo, he escuchado casos de personas que les detectan una enfermedad y empiezan a solucionar toda su vida. O a Sí, po. intentar solucionarla. O a arreglarse con personas con las que tenían así como pelea Conflictos, o... sí. Claro. Entonces, claro, es como complicado de Sí. decidir igual, pero bueno, yo creo que igual está esa incertidumbre que, bueno, al menos a mí no me, no me llama tanto la atención saberlo. Pero claro, pensando en lo que te decía, Ujú. sobre saber, está ese punto, pero claro, yo creo que me terminaría tirando para la money. Para Moni, para $1.000.000. Pa' la money, sí. Igual no es poca plata. No es poca plata. Es que no sabía cuánta plata poner en realidad cuando creé la pregunta. No, un Es millón de que, dólares es harto, es es harto. que suena bonito, ¿no? Es que primero puse 500.000 y dije, ay no, no, 500.000 Qué poco. no, Ah, no, qué poco. no, eso para el Capitán Nemo no, cutre. Vamos por más. No, aquí aspirando, Aspirando más. No, pero qué aspirando. buenas reflexiones. Bueno, el tiempo, yo pienso que el tiempo es una idea muy filosófica en general, o sea, da mucho que pensar, la idea del tiempo, de lo efímero también que es la vida, lo rápido que se va. Nosotros, bueno, con Brian somos jóvenes, pero cuando escuchamos a veces a personas que son ancianas hablar sobre la vida con tanta sabiduría, igual te deja a ti pensando en cómo estás aprovechando tu vida hoy. Y pienso que gran parte de eso está en esa pregunta, gran parte de la respuesta está en cómo abordas una pregunta como ¿qué eliges? Porque si bien uno personalmente, y también lo mencionó Brian,
uno no elegiría la plata porque la necesitara, porque quisiera hacerse rico ni nada, sino por eso, porque al final uno está viviendo el día a día. Y es bueno vivir un día a la vez, es bueno vivir así porque no sabes qué va a pasar mañana y porque el futuro a ninguno le pertenece. Yo pienso, personalmente, yo soy de la creencia de que solamente le pertenece a Dios el futuro y nosotros solamente jugamos con el presente, y es lindo eso. Qué bonita reflexión nos ha dejado el episodio de hoy, ¿no, Brian? Sí, creo que esta fogata ha tenido una buena llama y hemos podido aquí tener una bonita charla. Sí, eso ha sido todo. Eso ha sido todo, amigos. Looney Tunes. Y eso es todo. Esperamos poder vernos la próxima ocasión. Igual estamos haciendo las gestiones para que ojalá poder mostrar nuestro rostro, ¿no, Brian? Sí. No somos hermosos. No, pero... yo creo que mejor van a tener que vernos en una calidad como 160 más o menos para que nos vean bien pixelados y no nos distingan nuestra cara. Claro, vamos a censurarnos a nosotros mismos. Vamos a ponerle una bolsa en la cabeza. Pero nada, gente, espero que todos ustedes estén muy bien, que tengan una linda semana, que puedan seguir viendo estos podcasts, lo puedan compartir con aquellos a los que ustedes gusten también. Agradecer también a las personas que han seguido la página de Instagram, que también se han suscrito al canal de YouTube, que también han seguido también la cuenta de Spotify. De verdad, muchas gracias a todos ustedes. Se nota que la tripulación y la familia de este pequeño barco va creciendo de a poquito. Y todo eso es por el cariño que ustedes también le han dado a esta cuenta. De verdad, se agradece todo. Y nada, pues, Brian, ¿algunas palabras antes de retirarnos y apagar la fogata? No, hay que echarle agüita nomás para quien hay que cuidar. Recuerden siempre cuidar el bosque. No. Sí, muy importante. Que se cuiden mucho. En todo el mundo todavía está esto el coronavirus, así que sigan cuidándose. Háganse estas preguntas también en su... Ahí donde ustedes estén, respóndanse estas preguntas ustedes mismos. Si quieren también pueden responderlas en los comentarios por ahí si lo ven en YouTube para poder conocernos entre nosotros. Bueno, gente, adiós Brian, adiós queridos tripulantes y nos vemos, como bien lo saben, hasta el próximo puerto. Dios me los bendiga. Chau, chau. Adiós.